Ma non ti danno fastidio queste ciglia? Non me l'hai già chiesto Davvero? No, non mi danno fastidio Ti t'ha chiesto, ti aveva chiesto Antonino o che te l'ho chiesto io? No, me l'hai chiesto Ah no, hai ragione, non me l'hai chiesto Non so che c'è, ho sempre ragione Tanto ti vedo lo stesso Anche con le ciglia Mmmmm Eeeh Io quanto mi ammazzo Mmmmm Eeeh